Был осколан и битербит оголорга без тенча солковой камехарчи корюльбе. Эджиген улухун кыстаты мыггар оскола ухуян цыбайты түсті. Бүгін устуджонлар үле тәрәттерін сайынғы сезонын арайдылар. Олустарынан курусса о насибине тарғатыта салғанар. Без инвоники куна Россия куна. Себеско союз уреллер кемигартен чатоусюз тоун саллаха. Россия суверенитетин тунан декларация ылынылыбыта. Бүгін тунчы тоусюз тоун төт саллахтан сударсы брахан егін бүгітінан белетенер. Тоун асаллаха Россия куна ден аттамыта. Кетенчы ки саллаха уле тунан кодексаға бигергетілібіта. Россия күнін көрсі сақасыра акцияға күттігір. Ол күрді кейін көрат опса же олбордарынан сылжан филармония артистері концерт көрдірділер. Сүрінен концерт программа тігір дойды тұғынан ұрылар елінілер. Күн ұрайығыр Россия кейінін толырдылар, түгінағаны ұстып кәм бұл бұтын хен, көрат олықты оқтыра акцияға күттіғақты күттен, же балкондарын кергетен Россия бұлағын дүгінін көрдірділер. Россиякен келетігер арас омық жона, джекерген териян алға жені түстен үлі лусударысты сайдетігер бейлерін кылаттарын келесерлер. Ол күрдік Украинаттан түріттағы Россия оны республика дұрубетін қарыстабылын дұйгына, өтелек біраз чорпчылуғын башотта олықтағы дойду башотта донара Иван Иванович Гулька сақасерін 2 дойдоңыстан олар бұта 30 сыл болды. Сейли Нюрген Осипова материалы. Иван Иванович Гулька, отуцелан рет тугер дойдутугар уантан тақса сыл Кировоград корак күлелі сылжан сақа сергер ананан үлелі кәлбіте. Бастан кытанық нәйлегер ұшасковай балығатын клавнай брағынан үлелі сылжан, улус кейнігер туберкулез балығатын клавнай брағынан ананан күн бүгінгі дері фтизиатрынан үлелі хамны сылжар. Чоравча, Якутия стала моей второй родиной. Я полюбил этот суровый край. Я хочу сказать о народе Саха, который принял меня. Народ, великий народ, хоть по численности малый, но сердцем большой. И такого добродушного, такого талантливого народа, как народ Саха, конечно, надо поискать. Иван Иванович үлетінен әрімі ғұрдамаққа, ұлус апшестінің әліғыр, ара сұйтылар тәрәхінерге мәлджі көқтөйқ күттіңілер. Сәмей әйяғас саяғас үтеу майғытын ехін алықтауқтор кеніне дірінгі күбастылларын білінәлілер, доғырду істеңнік сұйғанна алылар. Оның кені бай банауыз жасылығыны донор Росей бұл бұтыр атта менің үйіне Бюджет это был битвана хаджара был хаяннагана. Осенан нурот кейте. Ки атанумук, атандойды кейте диен, тюрит тяхтен токуй дават, ола бэя кейте. Бу курдук кейн нелемен Россия, кая бағар муннугар арас омық жаны сергете алоқсуян, үлелян хамнан бир самоға болан, дойду сайдыдын ухансаллар. Нюргена Осипова, Анна Семенова, Эдуард Макарап, Саха телевидинеке, Чарапчы. Российская Федерация төрт сокунугар уларытылар киллерине талы бүтін Россия тақоластағын отыын бастығы күнігер ұтылыға. Бейді бәлетен астықтына дойды төрт сокунугар киллерилер уларытылар көмелерінен Россиялық тақтырғыр көрілер социальны өйбіл тағыма таз жайылар онына экономическе кризистер сабыдылардан көмішкәлі аболарын мәктеледі. Дебу балары тұра Конституция Государство то, то бега комиссар бара ищуге, вот он нас то, бо олар юренеллергер, айлергер, еще такой конституция, эби
тохта кирелер, хоконнар кирелер, еще и было те. Да, берите гарантии, я там пойду, это бабу, да, вот это не где, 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 Мектеринар, конституция, хакуннан, он на мете, еще ходит, это голове, дедики, релля. Путин был на бо, он у нас в Лартухаре, Россия, Белинля, Харитин, Хайнарда, Тобухуннарда, Санга, технология Ларнан, Арас, Ракета Ларонгар, Хайрстеп, Олтебегар, Колубара, Байонет не на сайт дамбат, а на бедень конституции, вот это ларьев не надо. А Россия в деньгах выберенитет не лунда надо. А что она, некогда кустах, вон на Мадонна Россия была. Битэх сукаган сака сергер эбби хэттон алта кихи коронавируна нылджибута бигер гэнна. Бутухнан Ильдархан Айсия Николай бюнгі брифинигар эхнэлда. Бион тет саңаты бәлтті жокускай габелетэнна. Нинэйгэ тоғыз, нюрбағалта, горнайгэ үз. Алданга икки нюрингирига уанна хангаласка бибди. Нылджибут жонны балы хакиллери, алтыспут жоннорын бухары уанна изоляциялахан үлэлэрэ ыдыллалар. Учитывая то, что всю последнюю неделю мы держали коэффициент ниже единицы, и учитывая тот уровень мероприятий ограничительных, которые по республике реализуются, их эффективность, Роспотребнадзор Российской Федерации согласовал нам введение с понедельника, с 15 июня, снятие ограничений по первому этапу. Соответствующий указ мы уже подписан. Мунгутур Белемерхимин киллери тухнаны яқа эбилері сихили бахардақан. Бастатан туран республика территориятыгар қачақтыр мерелер бәсін хүлбе бір күнігер дере ухатам. Ол күрдік олығы жағы қачыр тәрілтелерттен ураты тәрілтелер бәсін хүлбе бір күнігер дере удаленна эрхимге үлелектелем. Эте нақас өрөбіл күн ақсын тәрілтелер генеральны суыну, сотту, дезинфекциядан яға, докускайга, жатайга, болуңлығын тексетігер, алдан, ленскей, мирней, нерунгри орионнаргар, ханаласылуғын Покровскайгар, мен ханаласылуғын алара бәстегар маяға, харанға, манысерген намылуғын ленскейгер, өдігейге, искраға, модукка, никольскайга, партизанға, тастаққа, тюбеға, Камагаттага, Катынарыга, Катырка, Бастыгы Комстага, Маймагыга, Бөтүнгө, Элбак Батирала жерлерге бар аты эрген тәлетелере өскөтүн туспа кийлер аанна хирденер бравлыга иендере сөптү бер боллагана көңүлөнөктөр. Откроются магазины, расположенные в многоквартирных жилых домах. У них обязательно должен быть отдельный вход и также обеспечивается социальное дистанцирование в торговом зале не менее 4 квадратных метров на одного покупателя. Масочный режим для всех жителей остается обязательным. Таковы на сегодня шаги по постепенному снятию ограничений. Эпидситуация, особенно в городе Якутске, где только-только достигнута еще неустойчивая стабильность, пока не позволяет большего. У нас есть дальнейший поэтапный план, по которому мы будем идти, неукоснительно следуя рекомендациям Роспотребнадзора, исключительно и только при положительной динамике снижения заболеваемости. Это на гарбудым курдукка чактыр мере 5-ин сүлбе бирис күнігер дере салғаны. Онтон 15 жылаттан сағылан 40 мерені ұстықтыра. Сихили Елизавета Васильева кепсе Лиза Дороба әйгін істебет. Алексей Дороба, үсі жеға қаллан олар бұпыт түміктенірі жүгахата. Номну бұғы сүрбе бирис жығылатыттан Джокускайға онна да атын жеға олару режиме білдерілі бет нехеленелек бұнларға қаатшақтыр мере сымнатылыға. Же қандық тәрілтелер арылықтырай. Бесин он бес күнүттен сагалан элбах квартиралах жага бармага хыннар парикмахерскайдар массажтанар арас спа манетенге себерени тупсарар каламан тыңыра хоңурар салоннар аанара телекчи арылыга үлахамда санитарны ирдебили кытаанактык тутуган ытылыга онтон спорт салаларын фитнес кийнери уонна кийне театрдарын быхы майгы бүтүнү воскуйдагына иккис түүмө карыяктарын сөп онтон бесин сүрбек кис күнүттен бөдөң аты эрген кийнере үлелерин сөргүтүктүрө оларын ычча сөбілі әңір фудкорта арылы бад. Өсі бүкінтен опсыстымандай транспорт сұрыта толору көңілленеға, етіні сәрге ұлыстарға такси сылжан сағылыға. Онтан атын региондан кәләтшілерге қатшақ ондынан қалар. Ахы утағы атылырмағағын үлелер чаға улары бат олы бәтір бұ утағы иккеттен алттағары дере атылықтыра. Қачықтыр мерелері бүтін нү тоқтатор тұғынан бопрос ұры ағыйыр түгенегер бірді бәсейін сүрбек кіскүнімкенне көтәғылуға.
Союз отутунан этер боллакка үнәрү турор субботага Жукускай бүтүннү болбакка кухунан аты базаларын дезинфекциялыктыра. Бәлетән этебин агам састаг Джон Уонна оголор руку курдук жеголор олора ирденер. Бу мере онунан калар. Санатабын бәсгейн сүрбе бирис күнүттен арынлыбы тәлтәләр буга бары санитарнай норманы күзге тутухар әбәхенестәхтер. Масканы берчәкене кәтесылджы контроланыға. Салаячылар өребіл ақсын тәлтте жетін уотун дезинфекциялы рүлені тәриектәхтер. Онтон олоққо жаққа бұхатчын адалағы ден анал испейекке кирсіпәтәк тәлтөліхеттері ұрыку күрдік дистанционнай неманан үлелектері. Алексей. Лиза, хитнерің ген мақтанабын. Эти мирелеры таханан был и кетенчи хюрбесылга осколаны бетерачилерге 5 тихинча солковай кэмэддах бир кэмнах эбий тэлэбир көрүллюага. Бутуынан Айсен Николаев анал айтитигеретен ахарбыта. Тэлэбирю ағыс тихинча кэрэнгэ был госколаны бетерачилер тутуақтара. Бүгіннерге жиген орионын кыстатын нәхелегер саңа осколы ухуян жетін тутута сағаланына холкүрдікта азже бастығы сывайеты түсті. Тутуыну сақастырой икетенчи кетерілті ылсыға. Эрде осколы жеті қарбақ тұруқтанан 2017 сыллаққа сабылларға көхелі біте. Олығын осколы қыры жеға көспіте. Ондан ұлы өрек чаға ұйтылларға күшімеға идер бағылар. Оның кысатым нехелеген олықты оқтыра, өркемге ұрасына оңызды бұд бағылара олыққа кирен әрерттен олыс өреллер. Организация беға оланна сентябрі үйттен ағыламыда, бе сентябрі үйттен қақ ұны юрлицы оламыд, бе тәлікте оламыд үлелі білен ағылапыд. Беға опсая оланна осколы десант күлеттер алтончы олауыд, десанттыр бұланна оты тағыз итилетчі әттер, осколовтыр бе оңыз өрнәтчі. Икке тәстәк анығылығырды білгер әппеттір, толыры қатшылығылақ, тоғуын местілақ таз осколы ұйан жеті, бұлан бұғытынан икке тіхінші хүрбе бейлсіл хәтінне егір түміктенен үләға керектәк. Бұл көрі құрдық материал, ұлғана ғаракадан тұрар, 374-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 
Мария Полонова, Сақа телевидениеті, Эджиген. Юхаблига Юсастартана, Тасастарга Дироволохил, Габиркемнах, Маникун, Бигун, Хельбах, Джекерганалда. Яхки Югаркирия, там Бигкемнах, Вонтенча Солковой, Камехарцин, Ларгабарта, Кетенча, Икистохон, Бесая, Апахирбит, Юхаблига Пенсионного фонда управления Леттера. Саяпка Лернан, Камехарцин, Окомискалин, Кунигар, Септибхеннере, Бесин, Магнайги, Кунитен, Салан, Терпецчотугар, Тюхере, Лорлар. Биолуска и китыгынче күйіс тоғын бес сайылыны кейрен, и китыгынче күйіс ототюс положительный решение ылылан, төт тыгынче ауын оғы барды қолбан, төт дөммөлюен ағыс сүз тыгынче төреппі түші төртісті. Олгынан баран биолуска стат данайынан үйттен 16 тұрлы хаста оғы төт тыгынче ағыс сүз сәттен хәтте болуқ. Так это, гнаман билигин, бо агас чуш керинге ого бутели бри билигин да илалик. Бүгүн устуджондор үлөтөрөттөрүн сайынгы сезонун арыйдылар. Өскөтүн урут үлөкөмен Ленин болосатыгар арыйан боллактарына жаң турбутунан сибестен устуджондор кораттаргар турар үлөтөрөттөргө намыскверге арыйдылар. Маныхы Илдархан беле күнү манттан ыла бу местага сыллат арыйар болох бүтден этте. Салга Исе Николаев туту объекттеринен сыртта кангаласы тутулла турар осколу хуян быйыл үлөга кийреден мектеледе. Бу эбиек 200 сүрбе үйеріне әтчі, онына 100 оғысылджар ойанна қолу. Онтағынан 200-300 микрорайонға тұтылла тұрар саңа осқуыла сыл бүтітеттіміктене. Дені артикатағы кейін тұтыллықта сергер отығар үлі әмесі қаланына.
Каналасулуун кордон нехилегер ого оньюр синьянар балхакатан тутан киллердилер. Кордон нехилеге, кордон нехилеге төт-төлбеттен турар, олар истергер күрақты хитериендер. Холобыра былырын театр сылғаранан төлбеннен спектакль туроран нехиленне көқтақты кытын ұлбыда. Бастығы местені сарғыл төлбе ылан 106 тыңынша суммалақ олы оғы балхакатан сертификатын тутан, бұйыл олыққа киллердилер. Саңа туту мастаның холлы бұд, төлбеға бұхақ олан төрдінчоғы бар. Площадка вот сирен кердеби Петра та оларен бюджон барта жону хайбата болан циркус түбекке жывыта. Бир тюханалах савиндер джекерген бу хайбаларын туран берен лейм бу площадка вот ондын булан турар. Беге тюрбега тюрдунтан таққағы оларар. Олар хас кинай бу площадка тутулуғыттан келен оньюллар. Сайындарын оттан бу манна сибеге салгынға келен оньян тарихтары ден эрене бит. Бу площадка тутулуғыттан ағай шугай. Әсі күрелінен қағаладың үшей бағайы. Оның тоқтағаны әлденің соғы олар қарыстанынлар, әтті үшей бағайты ойнатынлар. Күн айық олар ойнылар, оның мен бұл сенлердің ағаламын әме. Өрі көте кенілер ойнылырын көрін олырын. Бүгіннерге ұлыстарға кейін қораттан көрісі Сибинья тарғатыйта ұйтылла тұрар. Үйәбілілер бұсырғаме тора турбакка ағыс сүйіз көрісі әттуін төбе Сибинья әтенне хүрбек ағаны сақастан ұлылар. Салғы кәлер сөзетке. Хатын нақсайлығар бүгіне білдей болылақа хайстыва бағылыға иқидақ Сибинья ғылырынылан күйе жаа болан онныларын болылардан жек ұллара саңа серге өрінелер. Бұлырын ұлтан ұлан иқи Сибинья ғылтын еппетін тоқты жоғынна қайт болан бұға тұртаңынды ұлхиен бүтәрдім. Тұрай таққа сүйістен таққа келеді бол бұттара. Әтін әтері. Төбетін тұяған ехін бар тұқын ұстауытын 119 кейде болды бір Сибинья. Оның ағыларым тұқын сәтті тұқын ағын төтін келетілер. Оны бұғылғанмын бәбір олар бұқыттығынарамын алқта Сибинья нағылтардым. Тұруқтара жақа жоғынна өтігай. Тұя қайыстық нұправленета негіленняғы саяққы бұғытынан жұқызғай дағы көтер фабрика тұттан ағыз сүйіз сымыты сілдер көрісталары итенне сәттуын төбе Сибинья ғытын кейін ағалылар. Қайысты балақтар негілектерден керен тұтына ұлан бардылар. Бұл үкілдіғ 15-16 келдіғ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 ді
сүз кейде болықта, оның тұбы күрінгей дегелері маған тасықтар түрді бейгіланды. Ота күріша алар бұланы деп алатыра алақты. Біз бәрі кендер, оның тұбы хайынгі сүз оңын кендер спокойна сымыртылдар. Маны Сергей Лускин ертурар курамғы көлге Джон Сергей Керақси көрерігер оғай мағарал жерігарынан сүйірбек оғыны ағалан өттілер. Осыны бұл көлі бүгі бұлғыстыруығын ұттақ бұл олың қығылар білімінен не шәртшетінен бұл күтігінен көлі дейдер, үйрер бұл ұттақ, фонтан ентір ұттақ, оның білігін үзі білімінен не үйлеті барын әрір. Сайын көрігін әйленне орды курсағын адыйыта сұллатай білден ер. Онан аны елгеттен управлиене чоппускалары күхін атылғанылан саз бейлеріктен түңедері бұланынылар. Василина Федотова, Дмитрия Брахов, Саға телевидениеті, Юэхэ Білі. Аны сатору көмінен амман әйлегі арас жәрекен себеккелерінен керкейе. Нүкізге көрі мархатыттан Артур әм бағылықта бағана қайыстуы нәйлег жалтадын күтті доғы бардыған екі сылын анан менен себеккелер. Қайыстуыға 16-тығынша арас көрін себеккелері сақастанынлар Россия күнін көрсе нәйлег сквердерігер, албанат болысытығар, амман әйлегін кейлетігер сынялан паркатығар олаптылар. Бұл әне ұлталыруған тәрелтелер бары санитарына үрдебілдері тұттуған, субботыңдіктан бұқа бары күйіз көме болылар. Сайын ұстата себеккелері бағалақ жон нәхілек жағалтатын күтті доғардан көрі өттері істектері. Маны тәңе жағалтты көғыр дүй үлетігер тәрелтелер үкерділерге олықтоқ нәхіленеға төлбелерге күрек білдерігі. Коронавирусынан хебестен
Эльбахкили массовый субботник торгата харбаппит. Олихим было то бы санитарный ирдебилдире тутухан агаяхты, ончалыки хилях, каракаралан, он то бы бремелеринян холовур. Икки шастан ханны гаре тарилта агаяхки хилях келер, үш шастан ханны гаре тарилта агаяхки хилях келер дейн. Тон нукана мута химбир оттын бүкіннерге баратын олардын тимуттехтахпит. Манан бүйінгі сонын тимуттебін, өрбіл күндері жиғатыгар оларан туғалақты катарын. Теген болым, көрсе қалері.